how important those mental strengths to strengthen our mental states of mind, as the vitamins are important to our health. To have proper mental strength, we also need to have right effort and right mindfulness as the strengthening factors of our mind. အဲ့ဒီဓမ္မတတိမဲ့ခင်ဖြစ်ပွားစီရင်လို့ရှိရင်တော့ကာဝေဒနာစိတ်ဓမ္မခေါ်တဲ့အာယု၄ချက်ပေါ့။အဲဒီ၄ချက်တည်းကထင်ရှားပေါ်ရကိုထင်ရှားလိုက်ပြီးတော့မပြတ်မလားကျွမ်းမြတ်စွာရှုမှတ်ရတာပဲ။ကိုယ်မူရာဖြစ်တိုင်းမှစွာရှုမှတ်ရတယ်။စိတ်မူရာဖြစ်တိုင်းမှစွာရှုမှတ်ရတယ်။ကောင်းဆိုးမျိုးမျိုးခံစားမှုတွေဖြစ်တိုင်းမှစွာရှုမှတ်ရတယ်။ ရှားထွေသဘောမူရာတွေဖြစ်တိုင်းမှစွာရှုမှတ်ရတာပါပဲ To have proper mindfulness within us, we have to choose 4 objects to know its actual functioning. We have to observe the physical processes, mental processes, various kinds of feelings, and mental object processes. When we precisely try to note each of these processes when they arise as the object, then we can easily see the mental state of right mindfulness. နေ့ကတော့ဟောင်းပေမှုရှုမှတ်တဲ့အခါမှာတတိဖြစ်ပုံလေးပြောသွားပါတယ်ဒီတတိကလည်းပေါင်းနေပိန်တိုင်းမလွတ်တမ်းမှနိုင်ရေးအတွက်အမြဲတစေဆရာဆိုင်ကိုခေါ်တဲ့ကျောင်းရဆိုင်ကိုအမှန်မှမဲ့ခင်အစွမ်းနဲ့အလိုလိုပဲကျွမ်းမြတ်စွာရှုမှတ်ဖို့ဖြစ်လာတာပါဝိရိယအားကောင်းသလောက်ရှုမှတ်တဲ့သဘောလေးကလည်းပဲတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်မတူတော့စုပတိတစတိဆိုတာပေါ့စတိလေးကောင်းထင်လာတယ်ကျွရအောင်လည်းပါချက်ကလေးကပ်ပြီးတော့သွားတာအမှန်ထင်ရှားပါတယ်ကွာပေါ်တိုင်းအာယုံကိုမလွတ်စရာဖတ်နိုင်တဲ့အနေမျိုးလည်းပဲနောက်ပိုင်းကျတော့မကြခင်ရောက်လာမှာပါပဲဥသောသောပိုင်းကတော့ရှိပါလိမ့်မတန်ဘူးဆိုရင်အားက10မိနစ်လောက်9မိနစ်လောက်ပေါ့လေအာယုံကပ်ပြီးတော့ပြီးနေတာအမှန်ထင်ရှားပါတယ်ကွာဒါဟာစိတ်ရဲ့အင်အားစုလေးပေါ့လေပฏิအင်အားစုလေးဖြစ်တာ Yesterday, Sayadaw has explained how the yogi can strengthen the right mindfulness or right awareness during the period when the yogi is observing the rising and falling process precisely concurrently at the same time. When rising arises, the yogi makes mental effort to direct his or her mind
towards the rising object. At that time, the yogi can easily seize the strength of right effort. When right effort presents at the moment of noting the rising process, mindfulness follows together to note precisely and accurately the rising movement, a rising process. Because of the strength of right mindfulness, the yogi can easily note the rising process accurately at the same time. In this way, the yogi can easily see the strengths as right effort and as the right mindfulness. အဲဒီလိုစွဲစွဲမြဲမြဲရှုမှတ်နိုင်ပြီဆိုရင်ရှုမရအာရုံလေးပေါ်မှာစိတ်ကလေးကစူးစူးစိုက်စိုက်ကျသွားပါဘယ်မှမပြေးဘယ်မှမပြတ်ဘူးအဲ့ဒါဟာအဝိကေဘောသမာဓိအဝိကေဘောမပြေးမပြတ်ခြင်းသမာဓိအာရုံထဲမှာစုစည်းပြီးတော့စိတ်စုစည်းပြီးတော့ကျသွားတဲ့ကြည်ငြိမ်ပြီးတော့ကျသွားတဲ့သမာဓိပါပဲအဲ့ဒီကြည်ငြိမ်ပြီးတော့ကျသွားတာဟာမဟုတ်တဲ့မကောင်းတဲ့မပန်တဲ့အာရုံထဲမှာလွဲပါတော့ကျသွားတာမဟုတ်ဘူးမမကံကဖြောင်းရောက်မှကြီးကျသွားတာမဟုတ်လို့သူ့ကိုသမာဓိလို့ခေါ်ပါတယ်ဒါတည့်ရဲ့အင်အားစုဗီတာမင်တစ်ပွဲပေါ့ဒီသမာဓိမဲ့ခင်နေလည်းပဲရှိမှတဲ့စိတ်ထဲမှာအလိုက်တင်ပါလာပါတယ် The yogi who is observing precisely the rising object or the primary object of practice at that time, because of the former two mental strengths, he or she can focus his or her mind on that rising process without having any kind of mental turbulence to note the object. He or she can easily focus his or her mind on that object. At that time, the mind does not wander, does not spread all over. It remains attached to the noting object. When the mind doesn't wander here and there and firmly stay on that noting object, then we will have samadhi or concentration at that time. We are noting the object, which is right object, not wrong object. It is pure object, not impure object. It is real object, not unreal object. Therefore, when we have the strong or firm concentration on that object, then that concentration we can easily say as right concentration. အဲ့ဒီလိုတိုက်ပြီးတော့ကြာပါများလို့ရှိရင်
Samaito Bhikkhu Bhikkhu Yathakutam Pajanati ဆိုတဲ့အတိုင်းစိတ်တည်ငြိမ်မှုရှိသူဟာအာယုန်နဲ့မသိနဲ့ချိန်သားလည်းပဲခိုက်လာပါတယ်ချိန်သားကြပြီးတော့အဲ့ကျူမိတဲ့အာယုန်လေးကိုပိုင်ပိုင်ခြားခြားသိလာတော့တာပဲဆိုကြပါစို့ပေါင်းတာလေးကိုစအဆုံးထိတရားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမဲ့စွာမှတ်လို့အဲ့ဒီပေါ်မှာချိန်သားကြကျသွားရဲ့တတိလေးရတယ်ခုနတောင်းတော့တင်းတော့လှုပ်သဘောလေးတွေပေါ့ဒါလေးတွေသိလာတာပဲတောင်းလေးလှုပ်ချရေးသွားတဲ့သဘောလေးတွေကတတ်တတ်သူတို့ကိုသိနေတာတွေကတတ်တတ်ဆိုတာပေါ့သူတို့လည်းကွဲလာတယ်ပညာလေးတွေကိုသိချာအစီအဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမဲ့စွာရှုလို့ချိန်သားကြပြီးတော့ရှုရအောင်စိုက်ကြပါလို့ရှိရင်ရော့ပြီးတော့ငြိမ်ကျသွားတဲ့သဘောလေးဒါလေးတွေသိလာတယ်ရှုစရာကြီးရတဲ့ရှုရတဲ့ရှားဆိုတာကွဲသိလာတယ်ဒီလိုသိရတာအရင်စလိုက်လို့ရှိရင်ရှုရအောင်မှာစိတ်ကလေးကစုစီစီပြည့်ရွာကြပြီးတော့အာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ချိန်သားကြပြီးတော့နေလို့သဘောပါလေးသိသွားတာအဲ့ဒါမှာသမသင်္ကပ္ပခေါ်တဲ့ချိန်သားကြပြီးတဲ့အင်းအားစုတွေလည်းပေါ်လာပါပြီဖြစ်လာပါပြီဒီတော့သဘောပါလေးသိသွားတဲ့ဓမ္မောကြခေါ်တဲ့ဗီတာမင် B နဲ့တူတဲ့သဘောတရားပေါ့ဝတ်သက်တာအဲ့ဒီမှာဖြစ်ပေါ်လာတာ When the yogi easily concentrate on the primary object, whether it may be rising object of the abdomen or whether it may be falling object of it, when constant, firm, strong concentration will be there at the moment of observation, then as the Buddha stated, Samahito Bhikkhave Yatha Bhutam Pajanati, one who will get proper concentration, right concentration, he will understand the reality as it is. As the saying refers, in the same way, the yogi can see each and every object clearly as well as the noting mind. The yogi can easily discern this is the object and this is the noting. This is physicality, this is mentality. When the concentration becomes strong, the aiming towards the object also becomes very precise and direct. When the direct aiming and the concurrent noting will be there at the same time when the yogi is making note, then the aiming, accurate aiming, which is called in Pali Samma Sankappa, or right intention, is there. When right intention is there, then the yogi sees the actual nature of the phenomena or of the object. When rising process is there, the yogi easily sees sometimes the object shows as hard stuff, sometimes it may be soft, sometimes
it is vibrating. So various natural observation comes through that precise and concurrent noting. In this way, gradually the understanding of the phenomena arises at that noting moment, and that knowing clearly such and such true realities or phenomenon natures are there, then the right understanding, samadhi, arises to the mind of the yogi. အဲ့ဒီဘာဝနာစိတ်ရဲ့အင်အားစုတွေထဲမှာရှေ့ပိုင်းအနေနဲ့အရေးပါတယ်နှစ်ခုနားလည်တိုက်ပါတယ်အဲ့ဒါကတော့အခြားမဟုတ်ပါဘူးသမ္မာဝါယမမဲ့ခင်နဲ့သမ္မာသင်္ကပ္ပမဲ့ဒီနှမျိုးပါပဲသမ္မာဝါယမမဲ့ခင်ကတော့ပေါ်တိုင်းရှိခွင့်ရှိတဲ့အာယုပေါ်မှာရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးအပြည့်အဝရောက်သွားအောင်တွန်းအားပေးတဲ့သဘောလေးပါပဲဆရာတော်ကစိတ်မရောက်တရားဘူးဟာလက်ငင်းပေါ်လာတဲ့ဘူးနွေးလေးပေါ်လာတဲ့အာယုပေါ်မှာပဲရောက်တရားမယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ဖြတ်လတ်ပေါ့လေအများသာအလတ်ဖြစ်ပြီးတော့ကြောက်ရစိတ်တဲ့သဘောလေးအားစိတ်တဲ့သဘောလေးပေါ့အဲ့ဒါလေးပါနေသူရဲ့အားစိတ်ပေးမှုကြောင့်တွန်းအားပေးမှုကြောင့်ရှုတည်တဲ့စိတ်ကလေးဟာရှုခွင့်အာယုပေါ်မှာတစ်ဖက်နဲ့ဆွေးမြဲစွာရှုမှတ်ပြီးတော့စူးစိုက်ကြပြီးတော့လားတော့အခြားတစ်ဘက်ကလည်းပဲစူးစိုက်တဲ့အအားတွန်းအားပေါ့တခါတခါများသွားရင်လွန်သွားနိုင်တယ်လွဲသွားနိုင်တယ်အာယုနဲ့တခါတခါနဲနေလို့ရှိရင်လည်းပဲရှုမှတ်ရအာယုစီမရောက်ဘူးမမီဘူးဖြစ်နေတယ်။များတဲ့အခါလုံးနဲ့လွဲတယ်နဲတဲ့အခါလို့ရှိရင်မမီဘူး။အဲ့ဒီလိုအခြေအနေမျိုးမဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့သမသင်္ကပ္ပမဲ့ခင်ကချိန်သားခက်ပြရတယ်။ယူရစုတဲ့သဘောပေါ့။ချိန်ပေးရတယ်။ဒီကချိန်တက်ပြီးတော့တဲ့မမကြီးတခါလေးရောက်သွားတာပဲ။တက်သွားအာယုံမျိုးမှသိနေခွင်ကြ။အဲ့ဒါဖြစ်သွားတာကအဲ့ဒီနှစ်ခုကသိအရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒီအင်အားစုနှစ်ခုအညီအမျှဖြစ်နေလို့ရှိရင်ဆွေးနွေးသွားလဲရှုမိတော့တာပါပဲဆွေးနွေးသွားရှုမိလို့ရှိရင်ရှုရအောင်ကသူ့ဆိုင်ကြပါလားပါပဲကြလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကြရအာယုဟာဘာလဲဘယ်လိုလဲဆိုတာပေါ့လေပိုင်ပိုင်ခြားခြားကိုယ်ကိုယ်ပြပြပေါ့အမှန်တိုင်းသိနေတာတော့တာပဲအဲ့ဒါဘာဝနာစိတ်ရဲ့အရာစုတွေမှာခုနသမ္မာဝါယမမဲ့ခင်နဲ့သမ္မာသင်္ကပ္ပမဲ့ခင်ဟာအရေးပါဘူးပါပဲ The yogi should understand the importance of two mental strengths, especially when he or she is making note. There are two strong aspects in noting. To have strong noting force, the yogi should possess the right effort. Because of the right effort, the yogi can easily direct his mind towards the object, because the mental energy which we need at the time of noting the object, because of the right effort,
the yogi all the time strongly directing the noting mind towards the object, and it is like somebody saying to somebody, go forward, don't stop, you have to note the object. As some inspires to go forward, not to stop in the middle or in the beginning, and to fulfill the task completely, in the same way, the right effort directs the mind towards the object, not to fail to note the object. And when the effort becomes precise to direct, then there is aiming process. And that aiming is done by the right intention or samma sankappa. When samma sankappa will be there, then the aiming of the yogis becomes stable, accurate. With these two mental forces, the yogi becomes able to note the object as he or she has to note the object. But again, the yogi should be careful not to make extreme effort. It should be kept in balance. If the directing mental force goes beyond the limitation, at a time the yogi may not be able to note the noting object concurrently, accurately, or precisely. He may or she may go over to the noting object and he or she fails to note it as it should be noted. So therefore, there should be balance in the right effort. ဒီချက်ပါယောဂီများပုံပုံရှင်းလင်းနားလည်ဖို့ရာအတွက်လောကီဥပမာလေးနဲ့ဆက်ပြီးတော့ရှင်းပြရစီဟုတ်ဒီကြပါစို့ဘတ်စကတ်ဘောကစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မိမိလက်ထက်မှာဒီဘောလုံးရသွားပြီဆိုရင်ကိုယ်သွင်းတဲ့အခါပေါ့အလောတော့အားစိတ်မှုရှိရမယ်ဒီတဲ့ကိုခါလေးဖြစ်သွင်းလိုက်တာပေါ့အားစိတ်မှုပါရမယ်သူတို့အဲ့အားစိတ်မှုဟာအလောတော့မဟုတ်ဘဲနဲ့များမယ်သုံးဖို့လဲနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချိန်သားမကတ်ဘူးချိန်နဲ့ပြရမယ်ချိန်ပြီးတော့အားစိတ်ပြလိုက်လို့ရှိရင်ခါရဘုရားမှာဝင်သွားတော့တာပဲအားစိတ်မှုတော့ရှိပါရဲ့ဒါပေမဲ့များနေမယ်နဲနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမတက်တော့မဝင်ရအောင်ချိန်တော့ချိန်ထားတယ်ဒါပေမဲ့အားစိတ်မှုမရှိပြန်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းမဝင်ရအောင်ပြီးတော့အားစိတ်မှုရောချိန်လိုက်ကြိုက်မှုရောနှစ်ခုလုံးညှက်နေမှာအဲ့ဒီညှက်နေအောင်ဒီ adjust လုပ်ပေးရတယ်ညှိပေးရတယ်ညှိပေးလို့ညီသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ခါတော့ဝင်တော့တာပဲဒါလိုပဲ primary အာယုကအစပေါ့ဒီပေါ်တဲ့အာယုမှာရှိမှတဲ့စိတ်ကလေးရောက်သွားရေးအတွက်၆ပါးနဲ့တုံးရဆိုင်မှုအားဆိုင်မှုတောင်းအားပေါ့ဒီလိုပြည့်ပြည့်ဝကြီးတက်ပြီးတော့သွားအောင်လို့ချိန်သားကြိုက်ပြီးမှုပေါ့၆ပါးနဲ့ချိန်သားကြိုက်ပြီးမှုအဲ့ဒီနှစ်ခုအလောအရေးကြီးပါတယ်ခုနဥပမာလေးနဲ့နှိုက်ရှင်းပြီးတော့ကြည့်ဖို့ပါပဲ To make this statement more clear, Sayadaw has stated an example. When you play basketball,
the person who gets the ball, he runs towards the net. When he gets near to the net, he makes effort to throw the ball into the net precisely. So at that time he has effort. If his effort is not in well balanced, then when he throws the ball, that ball may not enter into the net. He fails to score the game. Again, if he makes less effort to throw the ball, other times also he fails. Therefore, he has to make balanced effort. Though he has balanced effort, but if he may not have proper aiming towards the net, then also he can easily fail to throw the ball. Therefore, as he has the effort, he should have proper aiming, accurate aiming, and he should throw it with balance. Then he can easily put the ball into the net and he scores the game. In the same way, we have to try to note the primary object as well as other objects in the same way, keeping balance, the effort, and having the proper aiming. When we can note in that way, then the objects become very clear to us. And when the clearance will be there in our mind, then that object which we are noting and that mental note which is present at that time, the yogi can easily discern separately according to their process. ခုနဘောလုံးကိုပိုက်တဲ့ချိန်ပြီးတော့မထက်မိပဲနဲ့လွှဲချော်သွားမယ်ဆိုရင်အဲဒီကစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအားမရဘူးလွှဲချော်ကြည့်ပဲနဲ့တဲ့တဲ့ကြီးဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အားရကြည်နှံ့မှုဖြစ်လာတာပဲဒါလိုပဲရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးဟာရှုခွင့်ရှုတဲ့အာယုံပေါ်မှာချိန်သားနဲ့မကြဘူးဆိုလို့ရှိရင်ချော်ထွက်သွားမှာပဲချော်ထွက်သွားလို့ရှိရင်တော့ကာမဂုဏ်အာယုန်တွေဒီလည်းပဲစိတ်ရောက်သွားတယ်ကာမဝိတ္တဆိုတာပါအဲ့ဒီအကြံစီမျိုးတွေလည်းဖြစ်လာတယ်ဒါတော့တူပြပြစီလိုတဲ့ပြည့်စည်စီလိုတဲ့ဇဗရဝိတ္တဆိုတာလည်းဖြစ်နေတာပဲတူဆင်းရဲစီလိုတဲ့ဝိသဝိတ္တဆိုတာလည်းဒါလည်းဖြစ်နေတာပဲအကြောင်းအရာဆိုဖြစ်တတ်တာဒါမှမဟုတ်အများသောအားဖြင့်တော့ကာမဘုံသားတွေဆိုတော့ကာမဘုံအာယုဝက်ပေါ်မှာပဲစိတ်တည်ရောက်တတ်တာဖြစ်တော့ကာမဝိတ္တပဲများပါတယ်အဲ့ဒါစိတ်ကလေးတိတ်ချော်သွားတဲ့အတွက်မဟုတ်တာတွေသွားပြီးတော့ကြံနေပြီလို့အကုသိုလ်ဖြစ်ရတာပေါ့တက်ပြီးတော့ကြာသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာဖြောက်တက်နေတော့ခုနအကြံစိုးတွေမဖြစ်တော့ဘူးဖြောက်မှလည်းအကြံတွေပဲဖြောက်မှလည်းရည်ရွယ်ချက်တွေပေါ့ဖြောက်မှလည်းမှန်းဆမှုတွေဒါတွေပဲဖြစ်နေတာတန်ရှင်းနေတာလည်းနှကောင်းတယ်သဘောမှလည်းဒီခါလေးတိသွားတော့အားရသွားအားပြည့်သွားတာပဲခုနပိုက်ထဲဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ထခုံရင်တော့အောင်ပေါ့လေဒီမှာအားရသွားတာဒီအားပြည့်သွားတာဒါလိုပဲ
ရှုရတယ်ရှုတာကွယ်ကွယ်ပြားပြားလေးသိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟာဟုတ်တယ်လေချင်းယုံနာနှစ်ပါးရှိတယ်ဆိုတာဟိုလိုကအထင်ပဲအကြားတော့ပဲရှိတာပဲအခုတော့ကအမြင်ဖြစ်လာပြီမှန်လိုက်နေခြင်းဆိုတာပေါ့လေတခါတည်းတမှာကိုယ်ရဲ့ဉာဏ်နဲ့သိရတဲ့အပေါ်မှာပေါ့လေအတိအကျဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တော့တာပဲအားရပါရဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တော့တာပဲအဲ့မှာဒီကနေ့အားကြည့်လာတဲ့သဘောလေးထူးခြားတော့ဖြစ်လာတယ် As in the previous example which Sayadaw has already given to us, if the basketball player couldn't put the ball into the net in precise way, then he feels great sorrow and he cannot enjoy the playing. But if the player has the precise aiming as well as balanced effort to put the ball into the net, then when he puts the ball into the net and when he scores, then the player feels great pleasure. Even he can jump up because of feeling joy. In the same way, the yogi who is noting the primary object or any object which is arising at that time, if the yogi may not be able to note the object precisely because of unbalanced effort and unbalanced aiming, then the yogi feels sorrow. Not only he or she feels sorrow at that time, but easily defiling factors arise, especially sensuous thoughts, and sometimes even hatred or anger. Being the sensuous fair beings, often the thought of senses arises in our mind. Then our mind is easily deluded because of the defiling factor. So the yogi easily understands how the defiling factors are easy to enter into our mind or into his or her mind. If the yogi is careful enough to observe the object precisely, because of the right effort and precise aiming, at that time he or she may not have such defiling factors. He or she becomes free from those defiling thoughts or unwholesome thoughts. His mind becomes pure. His mental states very clear. In this way, when the mind of the yogi is clear enough to see the phenomena clearly, then the proper experience of knowing the phenomena as they are, this is the physical phenomenon, and this is the mental phenomenon. The object which I am noting now is the physical phenomenon, and the noting mind is the mental phenomenon.
And this is called the nama rupa, or corporeality or mental. Read about it, but I didn't understand about it. But now, how clearly I understood it. So the yogi feels great joy and happiness because of the pure mental process. တကယ်သဘောမှန်လေးကိုကိုယ်ဉာဏ်နဲ့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းရှုစရာနဲ့ရှုတာကွဲတည်သွားရင်မှန်ပဲရဲ့လို့အတိအပြည့်ဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တာအဲ့ဒါသတ္တခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီယုံကြည်မှုဖြစ်သွားလို့ရှိရင်စိတ်စဉ်ဟာလည်းထူးခြားခြားကြီးရွှင်ပြီးတော့လာတော့တာပဲစိတ်တွေကလည်းခါရဲဝါချိုးလာတာထင်ရတယ်ကွာနှစ်သိအာရမှုပီတိတွေကလည်းပဲခါရဲထူးထူးခြားခြားဖြစ်လာတာအေးချမ်းမှုသဘောတွေလည်းပဲဖြစ်လာတာပဲကိုယ်ပေါ်ပါမှုစိတ်ပေါ်ပါမှုတွက်လက်မှုဒါတွေလည်းပဲထူးထူးခြားခြားဖြစ်လာတာပဲဟုတ်လိုက်လို့ကြီးဒီတရားတွေပို့ပြီးတော့လည်းပဲအထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒတွေပေါ့ဒါတွေပြင်းပြလာတယ်စိတ်အားတွေရှိလာတယ်ပေါ့စိတ်ဝတက်လာတာပေါ့နာထူးကြပါလေအဲ့ဒီဓာတ်တွေကလည်းအလိုက်တင်ပါလာတာပဲဒီမှာပို့ပြီးတော့ဆန္ဒရှိတဲ့အတိုင်းပို့ပြီးတော့လည်းပဲဂရုစိုက်လာတယ်ပို့ပြီးတော့အားတက်တာဝိရိယတွေလည်းပိုကောင်းလာတယ်ဘောင်းပေဘူးကစားပေါ်တဲ့အာယုံမလွတ်တမ်းမှတ်ဖို့ရပေါ့ဒီအားစိတ်တဲ့သဘောတွေလည်းပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာတယ်သူအားကောင်းတယ်လို့မလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်တဲ့တတိယလည်းပဲအားတည်လာတယ်ချိန်သားကြိုက်မှုတွေကလည်းပဲထူးထူးခြားခြားဖြစ်လာတယ်ကျွတ်ကျွတ်အောင်လေးမှာစိတ်ကလေးကစုကလေးစိုက်ကလေးဆိုတာခါလေးနဲ့ပိုးပြီးတော့ကိုဖြစ်လာတယ်ဒါစိတ်အားတွေရှိလာကုန်ပေါ့ခုနသားသားရဲ့ပြေချာညင်ညင်ဝါပြီးတော့စားလိုက်လို့ရှိရင်ချူချင်းသတ်ပါအငံခါဆိုတာပေါ့တရားသားတွေကြာပေါ်မှာထင်ရှားပြီးတော့အဲ့ဒီထဲမှာအစီအနစ်ခေါ်တဲ့ဩဇာတတ်တွေပေါ့ပြန့်ပြီးတော့ဒီဘိုးလုံးတခါနဲ့ဒီမှာအားရှိလာတယ်လို့ဖြစ်ချင်းတောက်တော့တင်းတင်းနဲ့ပေါ့လေဖြစ်လာတယ်လို့ပေါ့လေလက်စိတ်ကလေးကလည်းတောက်တင်းလာတာခုနဖြစ်ကြပါလား When the yogi discerns the phenomena clearly, at that time there arises confidence which makes strong decision that, oh, this is actually the true nature of the phenomena. Before, I didn't realize all these things. Now I am sure that this is the physicality and this is the mentality. So he makes right decision. When in this way the yogi gets satisfaction himself or herself, there arises in his or her mind great satisfaction, great rapture, great happiness, great pleasure. And his mind becomes more pliable, soft. He becomes more energetic. His effort becomes constant effort. So, the yogi wants to put more effort into practice to understand more and more realities. And in this way, all the mental
strengths develop moment to moment. Right aiming also develops. Right effort also develops. Right mindfulness also develops. And right concentration also develops. In this way, when these mental strengths develop moment to moment, the noting becomes more and more precise, concurrent, accurate. And the yogi knows more and more realities. He experiences great deal of new experiences. And all these are actually mental strengths. When we take food, we put a morsel into our mouth. If we want to enjoy the taste of the morsel of food, then we have to chew it again and again. As we chew it more and more and more, then we get different kinds of tastes. As Sadhu has stated yesterday, there are 6 types of tastes, so we will get that taste during our chewing moment of that morsel of food. And we enjoy it, having the better taste in the food. So in the same way, we enjoy our practice when our mental strengths develop moment to moment of our practice. ဗီတာမင်ဓာတ်တွေဟာအများသောအားဖြင့်မိမိတို့စားတောက်တဲ့အစားအစာနေပြီးတော့ရရှိနေပါတယ်။အဲဒီအစားအစာကိုစားတဲ့အခါအရသာပေါ်အောင်လို့ကိုယ်ပိုင်သွားတယ်ပေါ့ကြည်ညီဝါရတယ်။ဝါတဲ့အခါကျတော့အဲဒီအစားတောက်တွေကကျွချင်းသဘာငံခအရသာ6ပါးဆိုတာထွက်လာတာပဲ။ထွက်အောင်လည်းပဲဝါရတယ်နာနာအချိန်မှများစွာဝါရတယ်အစာကျင်ကြီးအောင်ဝါမှာဒါမှအရသာပေါ်ထွက်ပါတယ်အရသာထွက်မှာအဲ့ဒီအရသာရဲ့ဘာကနာလိုအပ်တဲ့အချင်းဓာတ်အချိုဓာတ်အငံဓာတ်အပန်ဓာတ်စသည်ပေါ့ဒီဓာတ်တွေပေါ့ဝဇ္ဇဓာတ်တွေပေါ့ပြတ်နှံပြီးတော့ကိုယ်မှာရောက်သွားနိုင်ပါတယ်ဒါမှဝဇ္ဇဓာတ်တွေလည်းရရှိပြီးတော့ရုပ်အတိတ်တွေပေါ့ဒီဖြစ်စေနိုင်ပါတယ်ဒါလိုပဲရရှိမှတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီ primary object ကစပြီးတော့ပေါ်တိုင်းအာယုံကိုပေါ့ဒီပူပူနွေးနွေးဒီအားစိတ်ချိန်နာကြပြီးတော့စွဲစွဲမြဲမြဲပေါ့ဒီရှိမှရတယ်အဲ့ဒါပါဇာထဲရောက်လာတဲ့အစားအစာကိုညဉ့်ညံဝါလို့ပေါ့ဒီဝါရတယ်မှတ်ရတယ်အဲ့ဒါလို့နာနာမှတ်မှာစက်ကမှတ်မှာခုနကပါဇာထဲရောက်လာတဲ့အစားစက်ကဝါလို့စက်ကမှာအရသာတပွဲပေါ့လေရှိရတဲ့အာယုန်တွေကထွက်လာတာမဖောင်းတာလေးတွေမှလည်းလို့ရှိရင်တောင်းတာလေးတွေတင်းတာလေးတွေလှုပ်တာလေးတွေရွေ့ရှားတာလေးတွေပေါ့လေပိန်တာလေးတွေမှလည်းလို့ရှိရင်ရော့ငြိမ်ကျသွားတာလေးတွေပူတာလေးတွေနှွေးတာလေးအများကြီးပါပဲညဉ့်ညံဝါးလေးတွေပို့ပြီးတော့သိလာတယ်တစ်ချက်လောက်ဝါးရင်တော့ဘာမှသိပြီးသိမှာမဟုတ်ဘူးမဝါးပဲနဲ့ညိုချလို့ရှိရင်တော့ဘာရတာမှသိမှာမဟုတ်ဘူးဒါလည်းမကြည့်ဘူးအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ညဉ့်ညံဝါးရတယ်ညဉ့်ညံဝါမှာအရသာလေးတွေသိပြီးတော့ဒီမှာပောဇာတတိတွေရတယ်ဒီလိုလုံးပြတ်လာနေတော့သွားနေပါတယ်စိတ်အစဉ်မှာလည်းပဲဒုနည်းတစ်ပါးဝင်ပြတ်လာပြီးတော့ခါနဲ့သွားတော့တာပဲဒီမှာအထူးသဖြင့်သဘောလေးတွေကိုပမေရှာသိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟိုသိအားရှိတာဒီမှာအားကိုပြည့်ပြည့်သွားတာဒီအားလေးအမှန်ထူးကြပါတယ်ဒီမှာဒါပေမဲ့တချို့ယောဂီများကတော့အဲ့ဒါလေးတွေဆက်ပြောအောင်ပါ
Sayadaw has expressing again and again to make more and more clear the same thing, to inspire the yogis more and more in practice. Sayadaw again repeats the process of chewing the food. When we chew the food more and more and more, then we get the various kinds of taste more and more. And within that taste, there are vitamins, proteins, vitality, and nutrition in it. And that nutrition or that vitamins, proteins spread all over our body, then our physical health, our body becomes strong, healthy, and it supports the new arising material units. And that new arising corporealities also becomes strong enough to keep our body firm and healthy. In the same way, when the yogi tries to have all those mental strengths in his or her noting, each and every time he or she clearly observes the object, even in the one consecutive moment, he or she realizes the various natural phenomena, which is called Sabhava Dhamma in Pali. Sometimes the yogi experiences tension somewhere, sometimes hardness, sometimes softness, sometimes vibration, sometimes movement, sometimes stiffness, sometimes heat, sometimes cold. Even in one noting process of rising, the yogi can have various experiences of phenomena. In the same way, he or she observes and experiences in one falling noting all these phenomenal aspects. When the yogi becomes in this way, well balanced in noticing the object, his or her mental strength develops, strengthens more and more. And it gives the actual nutritive essence of Dhamma, which Sayadaw used the word as Dhammoja. The proper understanding actually develops moment to moment. And that development is actually the important aspect of practice. သို့သော်တချို့ယောဂီများကတော့ကျက်ကလေးတော့တော်တော်ကြာသွားပြီ primary object မှတ်တာတော့မှ
ဘာမှညာမှမသိတာကြီးလည်းရှိပါတယ်တွေ့နေပြီးတော့နေရာလေးလည်းရှိပါတယ်အခုအထိဘာမှမထူးကြရလို့ပေါ့လေအဲ့လိုယောဂီမျိုးတွေလည်းရှိနေပါတယ်ပြီးတော့ဒီလိုရှိရတာဟာရက်ဆက်လိုက်လို့ရှိရင်အရသာမရှိတဲ့အစာတွေကိုစားရရလို့ရှိရင်အရသာမရှိတော့ဗီတာမင်ဓာတ်လည်းမရှိနိုင်ဘူးပေါ့အရသာရှိတဲ့အစာကိုစားပြီမယ်လို့မဝါပဲနဲ့မြူချမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အစာမကြီးလည်းဖြစ်တာပဲဒုက္ခတွေရောက်နေတာတစ်ချက်တစ်ချက်လောက်သာဝါပြီးတော့မြူချမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအဲဒီအရသာအနေချင်းလောက်ပဲသိသွားမှာပဲပြီးတော့အဲ့ဒီယောဂီမျိုးကတော့ခုနအစားအစာထဲမှာပါတဲ့အရာသာပေါ်အောင်လို့မဝါဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီရတယ်ဩဇာတမရနိုင်ဘူးအစာမကြီးဖြစ်ပြီးတော့ဒီလိုလေးရက်တာကုန်သွားတယ်တရားအစာမကြီးတဲ့အနေနဲ့ပြီးသွားပါတယ်အဲ့ဒီလိုမဖြစ်ဖို့ရာအတွက်အမှန်အရေးကြီးပါတယ်တည်တည်ချာချာစိတ်စိတ်ဆက်ဆက်ကိုကျွတ်ကျွတ်မြဲမြဲရှုမှတ်ဖို့ညံ့ညက်ရှုမှတ်ဖို့အမှန်အရေးကြီးပါတယ် When we take food, immediately after we put a morsel into our mouth and we don't chew it and swallow immediately, then we couldn't get any taste from it, though it might be full of protein in it. And that protein also couldn't easily spread all over the body to give physical strength to us. And if again we chew the morsel of food just once or twice and immediately swallow it, at the time also we may not get sufficient taste of that morsel of food, and we lose again the protein or vitamin which we can get through chewing it again and again. And the advantage which we get, that proper chewing, we easily lose it. And our strength of physical process will be in difficult position. In the same way, there might be some yogis, though they are practicing for so many days, they are doing same thing. They put the morsel of food into the mouth and they immediately swallow it. And in the same way, the yogis may observe the object, but if they don't have patience to note it precisely, accurately, concurrently, at the same time, at the same moment, aiming firmly and strongly, and then they lose everything. They couldn't experience anything, and they faded away from it. Although some people have sometimes little bit concentration, but they couldn't keep the concentration constant, and they also again loses the mental strength, so their practice also delays to improve. Therefore, the yogi should be careful how he has to develop, or she has to develop his or her practice in firm, strong, and steady noting effort. သာသာတွေကတရားသာပေါ်အောင်မဝါနိုင်လို့အစီအနှစ်ဝါစာမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ယုတ်တိတွေလည်းဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ဝါဖြိုးတဲ့လူကြည်ရင်လည်းကြည်နေတဲ့ယုတ်တိလည်းဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ဒါလိုပဲပေါ်တဲ့အာယုံကိုစိတ်အားဆိုင်ရှင်းသားလိုက်ပြီးတော့ညက်ညက်မဝါနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သဘာဝဓမ္မခေါ်တဲ့အရသာတစ်ဖွဲ့ဟာလေးတွေမသိတော့
စိတ်မှာဩဇာတက်ကမရဘူးဩဇာတက်ကမရတော့ဒီစိတ်အစ်လည်းပဲကြောက်မလာဘူးဒီစိတ်တိုင်းပဲဒီစိတ်တိုင်းမှာလည်းချို့တော့မှစိတ်ဓာတ်တွေတော့ကျသွားတယ်ကျက်ဒီသာကြာကြောက်တယ်ဘာမှမထူးဘူးဆိုပြီးတော့ protein from our food if we don't take care to chew the food as it is necessary to chew, then we lose all vitamins, proteins and vitality from the food. In the same way, if the yogi also cannot have the actual strong mental state in their practice, they lose to get the vitamin protein to strengthen their mental state. When they may not have any kind of experience during their practice, they not only disappointed, but their whole energy falls down. And they become unsatisfied themselves. When they couldn't get the sufficient energy from their practice, so the practice becomes waste of time for them. And what Sayadaw wants to say here is, those yogis who have such kind of less strength, less mental strength, they should try to develop further, throwing all those previous disappointments and lose effort and try to strive harder and harder. Still they have time to make progress in their practice. So mental strength is very necessary aspect. Therefore Sayadaw is repeating same thing again and again, and please try to understand by all the yogis. The time is over, so we will stop now.